بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Wa Zuli Qaada. Xaso a sigi de, a mane ni lenki. Ala ga na ɲa n xawa lenki de. Xaso Ala ga na ɲa n xawa lenki de. Ma hillo. Zul Qaada. Zul Qaada Ala ga na ɲa n xawa lenki. Aywa, masha Allah. Tayyib. A na ɲa Ala ga hana ŋa, wala na ɲa Shawwal. Tayyib, wala tanji ken. Masha Allah. Idan, wa Allahu subhanahu wa ta'ala kandi, wa, masha Allah, a Qur'anan kamma, Annabi ɲime subhanahu wa ta'ala, a ga da kebe ko Qur'ana xaranŋen di, a fasanŋun taxu, a da xaranŋanan fasanŋun taxu, a da ga xaranŋe dingira be. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشمس. I da a toxora ke yi, wori Alla ga da sura ke girindi ti kunaye ŋa, wawul qasimu, a ga kunate tagi ho be yi, ken ni kiye ɲa, i da toxon coxu sura ke yi. Makkiya, a yan xa faren kamma Makka yi hijiriyan kaane, وهي 15 آية. Ayanu 15 wa ni. بسم الله الرحمن الرحيم. Alla toxonu ɲa ni kalimanu naxati, hurufunu 15. Na. والشمس وضحاها. Allah subhanahu wa ta'ala ti kuna, wawu ke, wawul qasmi. Ha, i na ti ke da kune wawu, a wure ni وأقسم. Ŋo kuna na بالشمس, Alla ti kuna ti kiyen tuhulle ŋa. وضحاها. A do kiyen xuraye, haw mufradu muannasu ke ille katta kiyen ŋa, lana shams, a na muannasu ɲa wutu, Araben xannen di. Alla ga da ti Qur'ana noxo su, a na a tagumancana ti ta'anisi ɲa yi. Alla ti kuna ti kiyen tuhulle ŋa. A do kiyen xuraye, birame kiyen xuraye ŋa na bogu, duha, ken ni wulluhan paxati. Ille ŋa na kare, kiyen ga bogu, dumbuyen ga bogayi, nahila bire ga kiɲe wulluhan calle haxati. Nan daga wara kiyen ga tono na lo kincigandi, nahile ga haramini ken ni sigin cirahun paxati, watini ke haxati a da duha. Wori xuraye ŋa di, kiyen xuraye timmanten suri. Wa i da kiyen ma to nan kiɲe haxati be, sere daga nta ɲaana sellay. Yo, ke ɲance ke, Firawun a ga kawanu yi nan dundiraxu, nan cigi Alla annabi ɲimmen kana, Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam. A do Alla faranaxun do a kaba konun ga ri, a ga ma duŋe. Nanti mi i do Annabillahi Musa ga nda deba ɲa dabari. Mi ga nda komba ɲa dabari, na fanxandi mun dabari. Wori ya kebe Annabillahi Musa da ga ra ke ma da koro nanti Alla xalle ni faranaxu kaba koni, walla annabi ɲimmaxu kaba koni. La, korte ɲa ni ta, korte ɲi kun xa maxa Misra yere. Ke ɲan cikki, i ga da ke haxati kini Annabillahi Musa yi. Haxati ko ga me ɲini, a ti ke ga da ho me famu, o na me ɲi ta, a ga fetin cange kota. Wori xa ga mununun kunu kota be sinendi. Ken nta ɲaana siri su halle. Donc, gancinde tay. وأن يحشر الناس ضحى. An da baranga ke haxati yawo. Soron nan ka huma mai ga hanna. Ken nange mu wullu han paxati ŋa. Fanqe be da ga ɲaana. Mais hanqe be ga ɲaana. Har man curo wa ɲaana sella ŋa. Ken ta ɲini kiyen ga tewo sere ga kontono sikki sellay. An ta ɲini illen xa ga ma kare, ho ga toxo sere da biteri, ho be nda ɲa sere ga ta famu. Yo, ke ɲa na Alla kuna ti kiyen ŋa, nan kuna ti kiyen dan ken paxati. Ille ŋono kare kiyen ga bogu. O do kiyen billa ga tewono, sere la ga nta ɲaana sellay. Alla ti kuna ti kiyen tuhulle ŋa. A do kiyen xuraye, bire be ya xuraye ŋa bogu. Na. والقمر إذا تلاها. Alla ti kuna ti xaso ŋa, xason xa xuntura, a tu hulle ke. إذا تلاها. Gella nda batay. Na, an da batilo kiyen ŋa, wori kiyen ŋa na xenu. Yani, rumbiten nari, يطلبه حثيثا. Kudo xurayen nan daga nan sanki. Rumbiten nan lo kennu mucunne no konya. Awa mundunu tawa ga do joye kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ti a ga na batire. Kiyen xurayen sanki wuccunne ta, wuron bitelli. Wuron bitelli bire xason xa tugulle ɲa mbaka do ken ŋa. Ken na ga ti, فمحونا آية الليل. O ga da kaba konta hinu hilli be wara tampille do leru naxati noxondi. Na kiyen tugulle ŋa ra do kiyera ŋa, na xurayen forandi nan xota suyi, dina sanen do xason ŋa. O ga da kaba konta hibe wara do wuron ŋa, awa gellay sanon xunturanu, a do xaso ntuhulle. Kallati xaso ke xalle, o da ke mbuluxa honne. Na a xurayen dimine, xaso ŋure, tawayen ta da batte. Alla ti kuna ti xason xa tuhulle ŋa biranbe, a ga na bati do kiyen ŋa. Kiyen xurayen ŋa na daga, xason xa gari da batte. Alla wa kuna na ti tagi ho be galli ŋa da. A wa kuna na ti haqqati be galli ŋa da. A kuna ti tagi ho loxoyen da xore, tagi ho xaso be galli ŋa da. Na. والنهار إذا جلاها. Alla ti kuna ti kiyen ŋa. والنهار, kiye ra, shamsu, ken ni kiye ke tuhulle. Nahar, ken ni kiye ra, soninko ti ni kiye ra. Na wutu ille ŋa kare, ndaga wara kiye ŋa xenne. Lernu ku 12, haqqati a na kontani, haqqati a na fumay. Kurondo kiye ga fo wutu me maxa. Yo, ille ŋa na kare, bite ga nta xadi, ken ni nahar, والنهار مبصرا. Alla ko kunda nahara kiye ra, i da ke ɲa yaxara ŋari haqqati ɲi. Lampa kummen ta di, biten ta di, be suwa ŋari. Alla ti kuna ti ken paxate xay. إذا جلاها. Gelli a ga na bangay jalla, gelli biranbe kiye ke xurayen xa ga na bangandi. A ga na fo ho bangandi ho ga nta xa bite. Na. والليل إذا يغشاها. Alla ti kuna ti wuron ŋa, bire ke be يغشاها. Wuron xa ga xufarinay, wuron xa bite ŋa na ri, a ga xufarini kiyen xurayen ŋa. Alla ti kuna ti ku haqqatinu kunduyi. والسماء وما بناها. والسماء, ku wa wuro suni wawul qasmu ɲa yi de. وأقسم بالسماء. Alla ti kuna ti kammu ke, o ta ga na yi kammu kaba konta finu ko no kumbe. A do ŋuɲe, a na ɲa samawat. Xa ga na yi kammu ɲa koyini ta do ŋuɲe, a na kammu ke ɲa toxo baane ŋa ta. والسماء, kammu. والأرض, ŋuɲe. Xa ga na a ri tini haqqati be na moxo tana koyi, a na ɲa والسماوات, kampato. Alla ti kuna ti kammun cu buma ŋa, وما بناها. A do fo be ga da kammun taga. Ti wawu ke a ga na ɲa mawsuli. Ha, والسماء وبنائها. Kammun di tagaye. Kammu ke di tagaye, n kuna tay. Walla kammun di tagandana, ken ni Alla kuna ti me tun kaxu ŋa. Ga na ɲa kammun di tagandana, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala xa kuna ti i me tun kaxun do kammun ŋa. Min kuna ti kammun di tagaye ŋa. Ken ni kampato ɲeri di nuxudu fonka humante, Alla kuna tay yere. Na. والأرض وما طحاها. Alla ti kuna ti ŋiɲe ŋa, a do ke be طحاها, a ga da ŋiɲen boyi, na ŋiɲe ke bayi na yurwandi. Ŋiɲen boyi, ŋiɲen di boyindana, ken ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ŋiɲen di bayen di xantuyen di daroye, ken ni ŋiɲen di ɲampato ɲeri di nuxudu fo. Na. ونفس وما سواها. Alla ga da ɲa na kira ŋa yere, ونفس, yonkinte hoho, hoho yonki ɲa ga di. كل ذي نفس منفوسة. Yonki ɲa ga hoho di, a ga negunu, a ga fanke putunu na wara. Alla ti kuna ta su yere. Na kira na ke ɲa wutu. وما سواها, a do ke be ga da yonkin taga na ɲero na yonkinte su taga, yonkinte poro gero gen payba, a ɲaxen ga nta ke be ŋa la loxoye da. Nan daga wara yonkinta xantonu benu xa ku ɲaxen gi ya xa toxon gi kamma. Alla ti kuna ta su yere, na ɲille hoho taga ye ɲerondini. Moxo be ga gemme Alla. Na. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها, a da yonkin tuyindi. Ilham, Alla na ken tuwaxu kene tage ho. Alla na tage ho ke su taga. Yonkin ga hobe di, a do yonki ga nta hobe di, i ga birene. Ho ho gu birene, i taxandinten ni hinu hille. Fo biranto ŋa no yonkin gedi. Fo biranto ŋa no yonki ga nta humbenu di. Hubenu go birene, yonki ga nti di, i walla batta, i walla tigana, i walla nawarini, i walla subhanallah in kono. Xa korosinde do tugande do yangan xatanden ti kamma. Kalle do wulliyen ti kamma. Na tambu tugeyen ti i me duru naxa, tambu tugeyen ti do komo naxa. Mais hadamarenmu lawa junubun kittidi, o ra wa barajen kittidi. Xo yittu ku do sokkun do funti hono, i birene ya. Mais yonkin ti di. Ku o ga na kara, ku heti nanti o di wullini ya. I xa ga yimme durungi tambo tugana me di, walla hadamarenmu ga na hobe bonondi, kite nga wurno di na Allah. Xa hadamarenme nga barajen kittidi, an ga da yitti bane loli. Man gharasa gharsa, sere be ga da yitti bane loli. Ho ho go yigo ken yitte, ari kude nga bere ɲigana, a barajen ŋa nda. Silami ɲa ga da fo ho dabari. An ga da na hamma su wutu, a yitti manda solli, manda su amma, na ro Allah hibe di, na miskinu be na hatayi, na ro ganni siren kamma, ho ho dambe di. Allah wantu ga da tayi. Me kiten ti naxa, i me duru naxa, tambu tugen ti naxa. Fama yonki ɲa ga ho ni. Kullu zi nafsi, yonki ɲa ga ho ni. Kullu nafsin dha'iqatul mawti. Anda wala, Allah ga na ti, yonki ɲa ga ho da wonne gunu. Ken ŋo kallen temme, a wa sere ne kallen. A na kallen da kan xa cen temme, a xon ke dan ken ga temme. Yonki ɲa ga ho ni. Kallen toxe a na tuno. Eywa wullini ya. Yonki nga ho ni, o di su kalla, o di su wullini ya. O di su sede ne a na daga sigi qiyama mberanga. I me duru naxa, kiten do tambu tugen ni naxa. Hobe ga da hobe taki, hobe ga da hobe sufa, hobe ga da hobe xiɲi. Taki hon paso benu go gajangati moxon be, fo be ga di funen toro. Allah ni me tambunun tugana me di. Tambu tugen no ku komo xadi naxa. An ga na fo ho toro a na baxay. Na kare na i sere amma kille kidan. Aman toro. O ga na wulli, a xa tambunun tugana me di. Tayyib. Xa kite lagari kutten na adamarenmu ɲa kamma, a do jinnano, o do Allah naxa, o yimme duru naxa, o yimmenu do yonkin naxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, fa alhamaha, a da yonkin tuyindi ilmu ilhami. Allah da ko Qur'ana di, hata gan ken tano, ma kana li bashari an yu'allimahu Allahu illa wahya. Fata gan ken tano Adama soxode. Ko be ga bugu Adama do ga tini Adama remme. Allah na tuwaxun kinni ke ŋa ho hana ti wahaya naxu. Wahaya naxu ho be ga xerexere ti annabi ɲimmun do farun ŋa, malakiyan do ɲamaru nari nan giri Allah i na kiɲandi annabi ɲimme ŋa walla xey fare. Wahayi landini, wahayu no ilhami. Ken ŋo gilli Allah i nan kiɲe tage honcu. Ilhamun tuwaxu ken hayere. Allah da tuyindi fujuraha, Allah kuteyen ŋa, wa taqwaha, a da Allah n kanne. O ku adamarenmu do jinnanu be nu ga tage batiyen kanne maxa. Allah da tuyindoy ho be ga ni Allah kuteyen ŋa. Allah da tuyindoy fo be ga ni Allah n kanne. Fa ilmu ilhami, ken ni Allah da tuwaxun kinaŋa na yanqanda ɲin kollandi wahayu maraŋa, xa na an tuyindi, Allah da tage huncu tuyindi kay. Yonki ɲa ga hohoni. An ga n bati moxon tunu, kebe ga n torono an ga tunu, kebe ga n nahana an ga tunu. Allah na hoyogo mi yanqanda mirundi, na tuwaxun kinaŋa, an na golli, an na giri, an na ɲi kundu kay. Ke wa wuruna Allah tage hojjo na xa tage ho su ga da Allah da tuwaxu ɲogo kinaŋa. Na ɲama awal malakiya ke yaŋa, wahaya na ho ya garaŋa, xa nan tuyindi foyi. Ken ni Allah fasagun taxu ɲa ga da kinaŋa. Soron na me hiri ke di. Ida. Hillandi aw yursilu rasula. Mana malakiyan paren xay, a na ri Allah fara na xun kiɲandi. Wahyan na xun na ri wahyan, wahyan na xun na ri kata taga hunga ilhaman. Walla malakiyan paren na li fara na xun kiɲandi. Annabi ɲimu do xay faru. Ida Allah subhanahu wa ta'ala ti ida adamaren men tuyindi an po burenga. Fujuraha. Ho be ga ni Allah kute, Allah da tuyindo. Ho ga an ga na ɲa, an ga na ko. Allah kuteye ɲa ni. Junubu ɲa ni. Kamanen ti da ken tuyindi adamaren men ŋa de. Kame do halle wujune annabi ɲimme. Kame do halle kitabe. A suri na li kuɲa bangandi. I ga ri finu be nu tunci hadamaren mun ŋa ni patan panci. A na kun noxondiya, ke ni Allah kuteye ɲa, ke ni Allah n kanne ɲa. An ga na ke ɲa an da Allah batu. An ga na ke ɲa an da Allah kuta. Allah ti da yonkin tuyindi ke ŋa de. Fa alhamaha, a da yonkin tuyindi. Fujuraha. Yonki ke Alla kute ŋa, wa taqwaha. A do yonki ke Alla n kanne. Kamane ti ba ken toxo hokkadi de, wori ke ɲaana hujja ɲa yi adamarenmen kamma amama Allah yawm al-qiyama. Lojurun ta kite de, sere nda ŋa tini ke ba ke to wari ke di xaranbala ko ti lojuru de. Matu du, o du de ne ti ken ŋa. O kuma xara o ken ke li ken na xaranŋano ɲa yi. Xaranbala ko ti sere su lojuru yawm al-qiyama. Nan tin ke ma xara. O kuma ɲi ga da tuwa. O kuma ɲi ga da famuwa. An doro ŋa Alla di yere. Subhana. Yonki ɲa ga sere su di, an ga ri bire ke duna di. Alla batiyen ŋa an kamma wujuru ma xendaŋa. Kamanen ti da tuyindaŋa kebe siren ŋa di, da tuyindaŋa kebe buren ŋa di. Fo be ga gemmi ke Alla i da tuyindaŋa. Fo be ga nta gemmi ke Alla i da tuyindaŋa. Kallen ŋa na ɲi sankinta ko ndallo jurun taragana Alla ba. Na. قد أفلح من زكاها. Yemmen kisi nan taqi, o ti aflaha. Sere be ga kisi. An kanu hinga. An jotiri hay an kisay. An ga ɲi na tene hobe an da kita, ke ya ni muflih. Ulaika humul muflihun. Al muflihun ni, an ga ɲi kanna hoho yi an kisay. An na ta an ga ɲi hoho di an da kita. Ko ni al muflih. Yemmen kisi nan taqi yawmal qiyama. Man, yemme su zakkaha. A ga da yonki senondi bakka junubu ŋa. Sere be ga da yonki senondi duna di, ya silamaxu, na muminaxu, na labbatu, na du tanga junubu ɲaŋe ŋa. Ma junubu be nda n kita ti hutuxe, walla munguye, ma istikrah. Kabanen xara kula hino ŋutu ina ku yampana. I wa yampana munguye ni. Ha, i wa yampana hutuxe ni. I wa yampana istikrah neqinde ni. Illa lamama, adamaren be ga ni to a ga junubu xoro ŋa, junubu tugundu xanu be nu ga n kitana, Alla da kun xala hiru ŋutu i yampana hadamaren da. Illa lamama. Sere be ga na du tanga, na yonki ke senondi amma me xendi ti junubu. Zakkaha. Sharhu non ti, an da donki senondi bakka mbolo batte. An seno bakka kafiraxu. An seno bakka alhudiyaxu ndo nasaraxu. An seno bakka munafiqaxu. Wori ku jamanu naxati kundu. Alla na kuwa kono silami nonda Qur'ana di, annabi di himma tonunda. Nan tolla to bakkiya, o di maxa kafi, o di maxa fowtu dome, o di maxa fowara dome, o di maxa ɲaxami me di. O maxa ɲaxi di batte fohoy. Ken ni kahiri. Ho be ga kahira, kahiri nuxun bane. Alhudiya ndo nasara sikko. Jamana xatandini al munafiqun. ولا تطع الكافرين ولا تطع المنافقين. Ha. Ahla kitabi, keni jamon pilli. Kafir ndo munafiqino. Ku jamon naxati. Ku di yonki mexendiya. An ga daga do ku ho batte. An da yonki mexendi. Kallen ŋa na ɲa di. An do junubu ɲa n daga. Alla ti sere be ga di yonki ke senondi bakka Alla kuteye ŋa. An da senondi bakka kafiraxu ŋa. An da senondi bakka muno batte ŋa. Silamaxu ke me noxondi xadi. An da du tanga, amma du mexendi ti junubu. Ken kama ŋina ta hon kitana Alla banŋe qiyaman kota arjanna. Awa kisini jutire hinŋa. Jahannama di maxan kutu buren cukka humante. Awa kisini bakiya. Alla ga no ko huje jama. Na. وقد خاب من دساها. وقد خاب. A taxen bono de. Khaba ni kumaye ɲa. Khaba wa khasra. Seren kume lew. Man yemme be dassaha. A ga da yonki mexendi. Junubu nda seren mexendi ni a koy. Mexe be ga seren mexendi ni a ra nta yanqini bakka ŋa ma tubu senne. Ken ni junubu ɲa. Wara Alla faare na ko alayhi salatu wassalam. A ta an ga na junubu ɲa, an ga na junubu Alla kute buccinne ɲa. Junubu ke telle an sondome ɲa xa tap. Sondome ke noxo sexete. Nan daga junubu ke haqqen pina nda di xa kir. Non bono. Silamaxu hari silami ga na ŋa non noro mono ke taxa ho ho sirondini. An ga na tuubi a na bagay. A na sagi moxo. An ga na continue junubu ɲaŋe ɲa fo na kahay. An ga na continue fo na kahay. Man sondome su ga n pina. Man sondome su ga n pina noro su taxani. Ken bire an toxo ɲimme. Ken bire ɲa hayango sere ŋa Alla silame ɲa ni de. An na ɲi na Alla mbattana ɲa yi de. Xa wa Alla kute ɲaana hara ya gun taxay. An taxa ɲaana hari huqqene. Parce que sondomen bono, jikkun bono, a da dumexendi na dumexendi na dumexendi. Ma mexe ke go ɲaana da timiliŋe ŋa. Ma ga ɲaana da jangulangote ŋa. Ma ga ɲaana da wosinta hi ŋa. An na sere ɲa ɲeni, jeni yende a sagene wosini tayya. Iriba yende, gella ga moxondini. Sasa, a da bangandi sella ɲimme na publier. Alla kute kebe a ga ɲa kamma ga moxondini. Kota ɲogo, a na maxa xureyin kamma ɲimme. Hara ya guntaxay. Dayira na maxa daraja nta hindo daga kane ɲa. Alla bi sere nta xembono de. A kumi hadamaren maxunŋa, a kumi dunalliyenŋa. Sere wo sere ga da yonki mexeni di junubu ɲa. Ke mexe jahannama yimbe ɲana bakkay. Ken kaman kumi hadamaren maxunŋa ta xembono. كذبت ثمود بتقواها. Alla ti Sumudiganko, Annabillahi Saliha soro ɲani Yamani taxano. Alla ga da annabi ɲimmen kay katti Annabillahi Saliha. I ga garandi بطغواها. Ti hesexen taxunŋa, i ga hesexe, na ɲaada, nan xempira ndangi. Hari Alla ga da annabi ɲimmen le kattiya Annabillahi Saliha. I da duguta kamma. I mi yadan taxu ke di hesexe ŋara de. I kunda duha so seren cuyi. Hari Alla ga i faren gari ma du yanqanda wure. Annabi ɲimme i da loxo Saliha na garandi, na gaja. A birambe i ga garandindi, Sumudiganko garandi ti i fesexen taxu. Ay ko dalle gi maxa i da Salihu kuta le ma ko de la. I ya da indi xempira ndangi mbane ni ga da Alla annabi ɲimme ke garandi. إذ انبعث أشقاها. Birambe i garama jigenga garaba su kengene Quddaru bunu Salifu. I ga da meɲi, birambe Annabillahi Saliha gari katti Alla ga da xisanu liti Qur'ana di ni, i taxu dingiran ko huma meyi. Annabi ɲimme ke, i tonta togondi di tanga mangana kaba konta hiriti, ken kaba konta higa o yimme ana kono de. I ɲogo men nan bogu, alli ke maxan kuto do, ke maxan kuto do, ke maxan kuto do, ke maxan kuto. Annabillahi Saliha da raka dum pelli salli na Alla ɲaga. I ga da kebe ɲaga Alla da bagan ɲogo men di remme. Tayyib. Birambe jinga ɲa, o da bangandi da أن الماء قسمة بينهم. Ewa, o ti sake jike taxandini xadi na xade. Ɲogo men ni kotay, debe jamanen coro ni kotay. Ke kundu gari jarabun kusay le talla pumuno. Deben kuttendi na burundi, remundi, yakkuncu xa ɲogonu jinga lenkiya. Gelli na ɲa gana ɲogome ke gana ri xumba di a ga gede ŋa kota be de, seren ta kiɲanay. Yaxaru, ke gari to bogo yaxarundi, i da i bitanŋe ŋutu wure dunŋa. Atu yaxarun ku ŋana lahi, ho borondi di. Ke ɲan ciki, annabi ɲimme sugo tampi buruburu, a ya ke ɲan bono. Ya yaxari muren kina ma tampi ndi. Annabi ɲimmu benu yaxun ga kafira. Na kinanun jamba. Kuɲan tampi nan xoto annabi ɲimme su. Annabi ɲimmu benu yaxun ga da dina ŋutu mubasara. I do dina ŋarita yaxu kuwan kahiya. Kuɲan to. Nabillahi Lutu hay. A ken ɲa ken ɲa kahi xonno. Tampiya nan tampi nan tampi nan tampi. Ama sere kita malla gari na soron palaki kota. Annabillahi Nuhu hay ta. Kamo ko bi tankarage sine. A yaqqe ke na wuri dunŋa. A do dibi dunko ga fiya. A do kahirun ga hiya. Ga annabillahi Nuhu bonondini. Ay mere me ɲa kahunte na kafirun ŋa yaxare kereme. Idan, yaxaru, i ti, o na kompolo soxo. Sere bane a ken bane di ɲogome ɲa honi jinŋa. Bon, i go xoronga duge kenŋa. O ku yaxaru jin xota no ya kamma. A ɲa ken ta sere nanda mangana ma namini kota. I na bara ji kinna ŋa lew jinken poho ga sara bene tay mini jiɲani ba, yankin jiɲani ba. Dayre hari na i gande joro na du tawna mangi tirndi ni jinŋa. An ga te ŋa na ti jinta ye na ti ay ti go xore ke kota ni lenki. Ti go xore ke nan nan mini lenki. Jinta kitene. Ŋa na ti haram baga ta ɲakke nda nguji nan mini de. Na ti ay ke an ke amu ba ti go xore ke nan na jinŋa lenki. Ay ba na ɲogomen na jinŋa. Haku ŋunon ta xatanu ŋunon na saliha ba na tanga. A ken bane ɲogomen na jin palali. Haku debe buma na uncuna kahi kota bane di. Alla nta yaxare tinni, yaxarun da ke kompolo soxo. Ken bire, Alla ga ti soro maɲanto kabi wa deben di. في المدينة تسعة رهط. Soron ga bono bono noxo su. An na sere bononte ya ɲinɛ no. Debe ŋa na ɲa miliyari hadamaren be i ga bono. I bono do sere ɲogo ay. Soro bononto benu ga no. Soro kabi, Alla da ke ɲa. Soro kabi wa no, kumba ɲanto ɲani Saliha soro. I bane no daga me wari. I do nda ke tora baka soro ɲimundi. Yaxare nta xodi nta xinke wartini. I te sahare tananta ɲogome ke haba Saliha ɲogome ke ana a ga noxo be wono. O na kariya ɲame. A do gongo ti sere maxa le xayre i to wa karni. I soro kabi gebe. Xorona kari. Jamane do debe ti lumuɲa. Aywa, i ga gemu nan duguta, Xudar bunu Salifu sere baane ke be bonoyi ke lisilinŋo yi. Aywa, ti sasa ke xasun tuba, o gema di, yobo, o gema di. Awa xa tuba, xa da karinden toxo i maxa. A baane da ɲogomen kari. Aywa, ke da xoro maxa gemu hibure di de. Nan gemu garini. Nan gemu Alla kuteni. Debe ŋa na meɲi. I ga gemu hodi nan to na ɲa. Dina ke di an ta gemme. A ko tanta di de, tinkenta di. An ga ma ti an ta di, i ga na golli, a xasu a ga kahunte na Alla kuta i ɲurugunde, Alla da xasu a raga da fay. Na, parce que ku soro kabi an da réunion dabari. Sere baane ke an daga na ɲogome ke kari, a baane koti. Mais soro ku kabi signature kamma. Mais Alla da jamaanen xaraga mane, فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Wori deben culi ŋunni ke ɲa, jamaane ke soli ŋunni ke ɲa. Hari sere be nu ga ma tu yimme nanti jaxa ke hi watani. I ga da mugu ye ti ɲogomen kota ɲa de kisire xara ye ti de ɲogomen kari yo. A ke ge bu Alla i da tora bugu sere ɲo. A linŋo jabane cuda. Donc xasu wadi. الرضا بالمعصية معصية. Alla kute ŋa ɲa. I ga na hari Alla komo sire yogo karimi, i raga kaso ŋa. Hadamarenme ŋi di toxo i battendi, an ga junubu jahannabaro heran kita na ko, amma hari sere. An na o taxunte, o dan ku kanu di, o dan ku jamanu ku gunnu di. An ta hoho yimme xala jamana inta haranto. I na daga Alla komo sire yogo raga tawajunde a da xutuban xarara xenkiɲe hiyo boy. A ga da yankana i na daga kaso ŋa. Ken po be ga kaso ŋa jamana ke a gabe. An ke xanan dugo la. I daga ane. Alla komo. Awa an toxi. Alla dallaga. Tayyib. Tayyib, i kuna. Moga da kari do wurongo. Tayyib. Xa baane di tumandi. A ken baane ga di tumandi, Alla da jamanen suraga. Wori golle liŋi sura. Musiba ni mani, golli bure yogo ɲa, i da Alla komo sire yogo raga, i na limami yogo raga, i na tuwara yogo raga, i na xaranmoxo yogo raga, i na Alla komo sire yogo kari, an na ken muku a karama. I na yogo xata. An ke nta tu, an ga da mugu formation ŋa ta, an na ɲaxali, i mi kita wo. I ga na ke a ɲaaniya. Aywa, an di ɲaŋano kusumba na da Alla dallaga, an ga ma moxo nta, an jahannaba loye ŋa sababu no ti ke. Parce que i hada Alla komo sire ɲa raga. Ya xa bogo Alla komo sire yogo yi. Dinan xonna xo a di ga da saxu yogo kamma. An ke na ɲaxali, nanti ma kita wo. I na ho ɲaŋi ya de, ho be ga n bonta ken ŋa. Awa, Alla da jamanen suraga de. Yogonun ta tu yimme nanti i gemunte wa ke di. I ta ma daga, i kitte ma daga. Xi sondomen ɲaxali tay. I haqqilen duŋe tay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, كذبت ثمود بطغواها, sumuni gankon garandi. I da Alla xallen garandi, na tonŋun garandi. Manindi wara ke garandi ndey. Alla nabi ɲimen da xay fare ɲani. Alla ti fesexen taxundi yadan taxu kambire. I fesexendi yadan taxun xatu i kambire. إذ انبعث أشقاها. Biranbe i garama jige, i marambure. Ken ŋa ni Xuddar bunu Salifu a ga garaba su bakka jaman naxa. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Alla xay faren ti da, ken ŋa na Nabillahi Saliha, ناقة الله. A ti ke kudu hay Alla ɲogo ɲaxare ɲa. وسقياها, a da minindi de. Ɲogomen ga bogu, nabe ɲimme ke di kahuma may, ni waji, nan cafida. A ti komen maxa Alla ɲaga kaba konta hiya. Xa nda Alla ɲaga nanti kay hinna moxo ke moxo di. Alla haga da riti, على الصفة التي أردتموه. Maxan kuton kamma kebe xa kun ga dar mundu. Aywa, Alla ga da hoberi ti da batten ŋa de. Ke sarti waday. Ji qismatun bayna. A taxandi tenni xana. A ken ni kota, لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. A minnen kotantu indenni, xa hannunu minnen kotantu indenni. فلا تمسوها بسوء. Xa maxa ɲogome kebe meti toray. Kera gati, فقال لهم رسول الله. Alla xay fare ke ti da. Ɲogon ɲaxare ke xibare ŋa ni hube. A da minindinden xibare. Annabi ɲimme da hata banci da de. I maxa tora ɲaŋa yi de. فكذبوه. I da Saliha garandi. فعقروها. فعقروها. I da ɲogomen bura. Sere bana ne ke an da bura. Xa ŋore Alla da jamaŋa. I su wani. Maxa kahu kutano yi de. Maxa kahu Allan kutanon kundi me maxa ra di lew. Xabilan cuna meɲi, bali debencu, bali kominencu, jamanencu. Ho a gana ganta gemme. Sehe tintadi. I ga da hara xibare ɲa ke a wa ti i ga da ko da inke kentadi. Parce que anta gemballe. I ga daga nan an ɲa ho be i na ɲa ke ga maxa du gede. Ke ɲa hallan no Allah ga so ma. La ga di ga ti ho hoy. An Allah kana. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, فكذبوه. I do Saliha garandi. فعقروها. I da ɲogome ke bora. Naam. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم. Alla a bexindi kamma ti junubun ŋa, dama, damdama. Alla ga ti, فدمدم عليهم ربهم. I kama, a da bexinde ɲi su kamma ti junubun sababu, a ma bexi yere, Alla ga baxa komey, ولا يظلم ربك أحدا. I ga na ti damdama, yani عمهم. Alla di su logo. Ti junubun cabagu, yalla kutay cabagu, sere banen ti di, nanti xo ken pala ke do sumu digan ko kuya, ken ma junubu ɲa, parce que ɲogomen xibare nge ma suway. Saliha garandinden da toɲangunden nge ma suway. Ɲogomen karinden nge ma suway. A bane ga ɲi jinga kota i deben kutengu jiya, ken ɲi ga da suwa toro i ranta fiya bakani. Alla mbe ngara toro, ama geman. Allahu Taala ti o da su banundi yangan katandi. فسواها. O di ɲeronda di. Allah ti o di ɲeronda di de. Kebe ga da ɲogomen putugun. Soron kabi be ga daga batun dabari. Tunga ɲigo ndi jama ɲani ba. La, فسواها. I gondo yaxare. Malakiya, Allah da malakiya ɲari ti. Annabi Lahi Salih soronga Yamani taxano. Nan qaru. Nan kulo tabane. Malakiyo ga na ri yanda kulo, Allah ga mulla siran baxe kebe, taxe kebe hakke nan palaki. Pression ɲa ndabarini, xo kuran ga na masini sogono, a su kalla. Ho be ga halle ti centimètre bane, anta malakiya ke xanne mugu. A gan xawa ho wala kini, ken suwa kulo xanne ke bu kuta bane, a suwa kalla. Allah to da su banonda. Ho do kallen gan xawa. ولا يخاف عقباها. ولا يخاف, Allah nta kanna, عقباها, a battenga, عقبة, عقب شيء, filla garu, dunan pinu ɲani, an ga na hinkiti, an ga kanna ito daga, xa daga justice ga ɲa kam ga, aywa, ke kelle ken koni, o ga ɲa de xa, awa, itire kuru ngai, o kapalle mako ti ga banda koro de, wayle de sullondini. Xa ga na kiti yere, i na dangindi, na kite denga maxay. Nongo na kiti gama, an kapalle manga madunga na de sun dangina, de daga baba mako. I na bogu mali ɲimme di na denga man na sonjini. Kay bu ken duna xalle ɲa. Mais Allah ti ga na hobe ɲa, Allah anta kanna a halle, nanti an keti wa gilli da halle. Contrôle wa gilli da halle. La. ولا يخاف عقباها. Tage ho ɲani hari serenga bakanga. An ga ma dura ni men kiti dura, ken no ku tage hono. Sere be ga dari na ho ɲan kenga, silami ɲa garanga, an ɲi men ta kiti dura. Hara gari nan lemme ɲa kari, nan ma kari, nan baba kari. An kan sa kusan ka fa magana ni an ga kari. An na kiyina hukuma ɲa, an na kiyina sharia ɲa. Sharia na karamo ke an keti, du tawye ɲani ba, futunde ɲani ba. Gelli seda ku gay. Tayibu, a kite nan xawa ɲana kam moxo. Sulhunu ŋar gemmadi ba. Xawa dungene na yonki jonko laga ba. Moxo su ga nta du tewye ɲagani xa ga mbana tambu tuge go xana xa sharia na kiti. Fa amma Allahu subhanahu wa ta'ala, kome be ndalla kuta Allah yimen kiti dan na yawmal qiyamah. Ayni alhakim. An da kiti duna ke noxondi na ɲangan xata na xa halaki na balawu ɲanka na xa kamma. Allah nta kanna halle yan keti ya koy. Ko nun gilli da batena an keti. Ko ngilli da an keti ŋa. Komo buru duna di. Xa yawmal qiyamah. Parce que komo buru ŋa gilli do Allah hinu ŋa duna di ni an keti. Allah ga na hobe ɲa an ke ŋa. An ga ma dunŋe. Parce que an ta Allah tu. An tawhidinte nta ti Allah yi. Watte ga da laga. Nabure ga bona ŋa. Fogo sanki. Balawu ga dan kita an ɲaxundi, an lemundi, an naburendi, an kandi, an ko marsa xundi. An ke nati yanta ke ŋa la kundu manganda ya xemuru. هل آمنت بقضاء الله وقدره؟ لو كنت مؤمنا بقدر الله وقضائه, anta gilli nan cigida batte. Fo be ga dan kita tantini, ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. An na finto Allah ko to na kitenga, an na to kono. Kanga girida an ketenga parce que ma d'accord. Labuda an nan ciginay. An nan kiɲe fayida nonga. An nan kiɲe fintuwa nonga. An ke maxa xaybuntuwa nonga no. Soronga no ke fira ga an ketini na funcella an kittendi. Bo kun xani Allah du tana. O gelli ke ngani dunahi. Yawmal qiyama Allah ga na kiten kiti na wara moxo be. A ga na kala kinde ɲa na komo benu yangan xata na jamane mu mallaga. Na debe mu man palaki. Ko sumudi ganko, Saliha soro. Allah ti nta kanna bal a halle an keti ŋa de. ولا يخاف, an ta kanna عقباها. Ala gare. Ala garu ɲana kammo. Kamanen ti nta kanna kenga. سورة الليل. Tafsiru suratil Layl. بسم الله الرحمن الرحيم. Ke yan xa faren kamma Makka, hijriyan kane. Ayanu 21. Bismillahir rahmanir rahim, hurufu 10 do kabu kalimanu naxati. والليل إذا يغشى. Alla ti kunati wuronŋa, uqsimu bil layli. N kunati wuronŋa, idha yaghsha. Biranbe wuronŋo xufarini, yaghsha zalamuhu bayadan nahari. Biranbe a biten gorini na kiyen xuraye muxundi. Biranbe wuronŋo xufarini kiyen xuraye ŋa, ken paxati, kiyen xenu haxati, a do wurolli haxati. Alla kunati ke haxatiya. والنهار إذا تجلى. A ta do kiye, biranbe a ga bangene, tajalla, a ga bangene. والنهار إذا جلاها، والنهار إذا تجلى. A do kiye, biranbe kiyen xurayen ga bakka, illen kare kiyen bogu, a xurayen ga bakka. Alla ti kunati ke haxatiya. وما خلق الذكر والأنثى. A do fo be ga ra yigon do yaxaren taga, Alla kunati mettun ka xunŋa, subhana. Alla ke be ga ra yigon taga, ken no faaba Adama na yaxaren taga da bagayi, ken no ma Hawa. إن سعيكم لشتى. Alla subhanahu wa ta'ala ti, inna sa'yakum. A ga gollu, i hatanton ni me yi de. Xa gollun bogu me dinten ni me wure. Ke wa sire ɲaana, ke wa bure ɲaana, ke wa tonŋun dabarini, ke wa garen dabarini. Alla ti xa gollun bogunte ɲaana me wure de, i fatanton ni bakka me yi. فأما من أعطى واتقى. Amma sere be ga kinindi, a ko, fo be ga da Alla haqqun kini, na tagi honun paqqun kini. Tawhidin kamma, wattaqa, a di du tanga Alla kutay ŋa. A di du tanga Alla haramin ta hinun do Alla kaban ta hinun ŋa. وصدق بالحسنى. Wa saddaqa, ken kaman tonŋondi bil husna, ti ho sire ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ti, i be ga na sire ɲa, i nan tugana sire ɲa. A togondi ti Allah farun ŋa, a togondi ti Qur'ana, a togondi ti Allah digan xannen cuyi. Allah ga ti i be ga na ho sire ɲa, i nan tugana ho sire ɲa, a ma sikka keni. Kamananti kam. فسنيسره لليسرى. Ken kama, i na ne wondini ne woye ɲaana. Laktinan ken kama n jikkun ne wondini. Allah batiyen xalle ɲa da arjanna kiteyen golle lil yusra. Ne woye nda. Mo ga da kaman ne wondi. Na jikkun gemundi, na sondomen dungandi. Allah xallen. Allah xallen ga xoto xoto ken na maxa fone. Tonŋun go xaso xaso, a na maxa fo liŋe. Allah kuteyen go ne woni, wa na maxa fo xote. Kamanen ti, o na hone ke a ne woni ken dangande. Arjanna kiteye, ti gollu do digamu be nuyi, tawhidi be kamma, daga moxo be yi, ken ne ɲani ken kamma koy. Mumini, a na lere ɲa Allah batta, lere no filli ɲa Allah batta. A watu na habe gi dangana di. A watu baraje be gi dangana di. A watu i kama ɲa haqqe di go kinni. A ne ɲaana kam. Na ke lerun 12. Ma lerun 14. Na sumu, anta minni, anta yigene. Mani na ne wondini muminin kamma. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Wari, a mumina. Après mumina ko ke do hobe tirindi. Ke da Allah subhanahu wa ta'ala sahaba nga nabi ɲime sahaba ngari kattay. A ti a ga da tirindi, ho kini nga ti, "قل لا إله إلا الله." Ti tonŋu bati kamanen ta di, Allah bane ga he. An nan cigiti ke diga. Ti لا إله إلا الله ثم استقم. Saganna telenŋo nan cigi ke digame kamma kadi. Ke digame ga da fo ho tirindi, an na wutu. Ke digame ga da fo ho kaba, an na latu bakay. Wa, فأما من أعطى, i be ga kinindi, a da lahidun cu kini, a da haqqen cu kini, واتقى, a da Allah ko sentanga, وصدق بالحسنى, a tonŋundindi ti ho sirenŋa. Allah ti da ken kaman jikkunda, ne wondini a hone ndangani de, arjanna kite nda. وأما من بخل واستغنى. Amma sere be ga xutunganaxu, a ma dunŋe haqqun kinni. Allah ga da nema su kinni, a ga da haqqe be tirindi nema ke de, a ma dunŋa kinni. A ma dunŋe koma xun pakken kinni Allah. Na bure be ga kinni a jakka, a haqqe, a yimme dare mundo a kore, haqqe be gi dangani, a segumaxu keni, a hatendi, a na burundi, a ma kinni. A ma Allah haqqe kinni, xutunganaxu da. A ma tage wonun pakken kinni, xutunganaxu da. واستغنى. A ga kari mundiya, na banna xunya mundu. Haqqi gana na mulla ɲa fo ay. Wori, 10. I ga ti baane bagay ken na jakka ɲa, wati i ga na baane baga toxo kaboy, i ga na ille ne ken remplacer ne. Fo kini miskinu ŋa, fo kini fuqaru ŋa, fo kini ke kini doge, ke denge doge. A ken xa na mulla i na fo a mara. I ɲa bannay. Ken bire na taxa haqqe bakari. Hara yimme haqqe a wa kutu. Digamen ta do a koren pakke. Digamen ta do miskinu do fuqaru. Sakkuta fi sabilillah. Ke xutunŋana. Sere be ga na xutunŋana xuti Alla ne ma ke. Ke su kamma, a mulla i ɲa banna i ga da hobe kita, in kari ti ken ŋa, ken ni ɲa wasalun tay. وكذب بالحسنى. Ken kama ɲa ra nta Alla haqqon ken ni. Alla ti ken da garande ɲa dugo sire ŋa de. Alla ga da ɲina be wutu hisri ɲa ŋa nanda. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Alla ke lahi dugu. Buccinne be xa go nafaqana. I ke Alla wo horo na batten. Ke kamanda ke garande. Alla ga ti xa ra xa lun nafaqa. I na hora battendi. Donc, amma saxo Alla. Annabi ɲimme ga ti, أنفق ينفق عليك. Ke be ga maxa a deŋe, a financer. Alla ga na fo nafaqan kamma. Donc, an da annabi garande, amma saxay. An ti Alla none ne ya ta. Fo be ga n ke maxa malay. An ti annabi none ne ya. Fo be ga n ke maxa malay. Ken pay Alla garandinde ɲa. Ken pay annabi ɲimme garandinde ɲa. Ken ya ho sire ke be ga koni tuga do sire, aran palasendi sire, sagi batte sire, Alla nda ko, fare ɲa nda ko. Mais an ke nda garandi an ti tonŋu fe. Fo be ga an kitten ŋa ta malay. Madunga jakka bakadi, madunga sadaka bakadi, amadunga fisiron ta kuɲana di. Alla ti ken xa jikku ɲaana kan moxo. فسنيسره للعسرى. Alla ti mi ga ra ken kaman xane wondi xoto he ɲa da de. Jahannama kitaye. Alla kutaye. Ken ɲa ne na da. Kayirin payita. A ra wa gilli nan daga lernu 10 kiye muma. Bal koye muma nan daga ɲa Alla kutaye. Bal xaso muma a ra wa kasi ga nan daga do. Alla kutaye mbane fu. Million konte da bodani. Xa salle ŋa ra kanun pilli 10 minutes noxondi, ken nan xotana. Na. A ra wa kira do dunan pinŋa de. A ra wa legene maga jabari. Ha. A ra wa de na sanga maga jabari. Lere njatu na ɲa ke ŋa. Xa na wuti ne 10 minutes, minutes no 10, 20 minutes, 30 minutes. Na ke ɲa Alla pinŋa. Na ɲa baraji kite ŋa, na ɲa misirendi. Na ɲa lambate ŋa. A, ken nan xotana. Alla kuteye ɲa ne na da. A jikku ŋa ɲaana jikku bonontaxu be. Kuteye do junubu ɲaŋe ɲaana na kam. Alla mbatte na maxa fo xote ɲa de. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ke kaman nabure, a ra nta hona hana bakkay de. وما يغني، يعني، وما ينفع عنه ماله. A nabure lanta na hande ɲaana bakkay. إذا تردى، biran be an da i halakini. وما يغني عنه ماله، وما يدفع عنه ماله إذا تردى. A nabure ke ra nta yanga xata ɲontono bakka yimmendi, an da i halakini. A nabure ke ra nta na hafutono kata yawmal qiyama. A ga na kume jahannama yi, a ga na kume arjanna yi, a go daga na jahannama. A nabure ke ra nta arjanna sababu na da de. A nabure ke ra nta bartene do jahannama ro en naxa. إذا تردى, an da i halakini. تردى, i di ken ni porogotoye ɲa yi. Sere ŋo na gilli kamulaten di ŋara le xo na ngiri xore ŋungenŋo na ɲere. Walla na ngiri geden kamundi na ɲere. Wori jahannama yangan xata buren po gabe gabe ya maxan kutonni nan porogotoyan xana. Gedunŋa jahannama, jahannama lemme ŋa na yere di, an ŋo tanɲere sine ɲaana yere ne daga na ta. Faren do sahabanun ga taxunu alayhi salatu wassalam. Manxan xoore bogu, xo yitti xoore ŋa na xeno a ga tini murux, an ga xanne mugu. Alla da mugundi faren, alayhi salatu wassalam. Na mugundi sahabanun ŋa. Annabi ga taxunu a ti sahabanun da, a ga da ke xeno xanne mugu. I ti yamo. A ti xawatu mani honi. A i di ke man ke xeno xanne ke, Alla ni fare ɲanto. Kuntutu. A ti gelli tanɲere sine sasa malakiya ŋa da gullan pita jahannama. A da girindun ga dinga wudu. Alla ga da ɲamari tana wara jahannama ŋere noxon. Tanɲere sine sasa. A ga kiɲe jahannama ŋu hake wurere ɲa yi, a ga tinkadi. Xafa ga da ke ɲa xanne mugu. Jahannama yangan xatan po gabe ni porogotoye ɲa. Jahannama lemme ŋa na fitadi. Imbe ŋo yan andini, a wa buyini na ɲame na ɲille ɲaana, لا تبقي ولا تذر. Saqara ni ke ɲa. Imbe ŋa buyini na ɲama, a na ille sagene moxondi, a na ille sagene moxondi. Na ɲa wa yan xana bane. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ga da hobe koyene. Jahannama dunke. Sere be ga na xutu ga na xuti nema be Allah ga da kina. Wu ke ni nema ɲa Allah ga da kina. Maxa xutu ga na xu na ro Allah taranga. To ke ni nema ɲa Allah ga da kina. Maxa xutu ga na xu na Allah batu tay. Nabure, mare, fanka, duna nema ho ho Allah ga da kina. Maxa xutu ga na xadi. A su financer. Haqqe su ga n kamma su bagadi. An ga na kutu n ga na xo. Na ro duna tara. Allah subhanahu wa ta'ala ti, an jikku ɲaana, na Alla kuteye ɲa newondanda. Alla kuteyen ke ya, ken ne ɲaana maxa. Mais Alla batten kutu nan da ŋaniya. Ken ga na ɲi hari batiyen pone ɲi. Ken kama ga na i halakindi jahannaba di. A na bure ke da ta sirono de, a ga da na bure be kono mi duna di. Na taxundi. Ti ken na ho siriya. Ken lanta na haruna i qiyaman kota a ra nta kisini jahannama yangan xatayi. إن علينا للهدى. Alla ti subhana, inna alayna, a ni ke Alla kamma lal huda, kande, kande ni ke Alla kamma de. Allah subhanahu wa ta'ala na seren kanda. Ay, ken ta sere maxa de. An xirindiniya, innaka latad'u ila siratin mustaqim. Anta ta'muru wa tanha. An ga ɲamarini, an ga kamandini, an ga xirindini, an ga ndu xoto i ɲa. Mina seren kanda, lan tahdi man ahbabta. Allahu ta'ala yahdi man yasha. Kabanen ti, ho be gi ke Alla kamma, ken ni kande na killen ko ya xay, ken ni ke Alla kamma nabi ɲimmun nari, farun nari na tongun ko ya xay. Na. وإن لنا للآخرة والأولى. A do da lal akhirata holagare, laxara, kallen palle, kabanen ti ke xalle. Wal ula, fana kebe xa ga birene di duna, i ke Alla xalle di. Sasa an na murunu koy. Seren ga ti ɲa honi ke, a wureni a kamane tananta i ɲa ga he, an payite lamundu sere benu i ho here. Parce que hadamaren men ga duna mulla. Xa an ga na laxara tu, ti maxan kutonu ŋa nan saxay, an mungunu dunaya. An na laxara munu nan xoto dunaya. Kera Alla ga na laxara maxan kuto da, na maxan kuto da. Mogan katta tunu, nanti duna heti mundi hoy. Wori duna xallen ta dumene, an ta kitene yimme, har an ga na kita wuccune. Famma kebe ga toxo, a ga dumene. Alla ti laxaran xallen do dunan xallen cuni ke Alla xalle. Inna alayna lal huda wa inna lana. A ni ke Alla bane a da i do hokka hunten ta di de. Lal akhirata. An ga laxara mundunu, an na muruna Alla. An na limunda sogonda bari. An na tarinka. An na nabi ɲimmun tarinka, an na farun tarinka, an na kitabun la saxa. A ga tan na ɲa moxo be, an na ɲa kundunŋa. An na Alla ba. Qiyama laxara, Alla foni. A ga ta wakkitene ti finu benu. Kun ka hitino muru. I ga ta ke jamane fulane, i tunka ɲugonti sere be ga mulla an na li jamane ŋa, an na ke ka hitino ke ka hite ya muru. An na daga i na wisan kina ŋa an na ri. An ga non daga i mulla kumundi. Alla ti ke a honi laxara. Sere be go mulla na xeerin kita laxara. Laxara xeeri kite hinu ŋa ni kebe i ke Alla di ko. Annabi ɲimmo ndiri. Qur'ana diri. Farendi golli a di fatan facci xada. E walla ti duna yimme xani ya xalle. Gelli be ga duna yimme ke a burunde. Alla ti ke a honi de, an na muruna Alla yi de. An ga murunu kube ni fo he de, an ti maxa. A ga ni maxa yimme babu wasadi. Xa di maxa wo, surtout i na kinan ke ŋa. Sere be go ti an ke ŋo gilli na ga hamme hadamaren me ɲa sagata. Ti ken na duna kinan ke ŋa. A na duna na buren kinan ŋa. A na mulla na ɲa daraja kume ɲa. An ga na hobe ko a ga toxo ke ŋa. An ga na daga noxu be ŋa ɲaana ke, ŋa ɲaana ke, ŋa ɲaana ke. Alla ta ho hede, tage honum po hede. Dunani ke a xalley, ho lagare be garini duna halle xadi ya honi. Ko men na ke su burno Alla. Na. فأنذرتكم نارا تلظى. N da xa gongo imbe ŋa tolazzo, a ga kumini. Lozo, jahannaman kani. Imbe xoren duro. Imbe xoren duro jahannaman ka, ke a toxo ni lozo. Jahannaman kanu ku ɲeri. I du banu mbe a toxo ni imbe xoron ka. Alla ti da xa gongo imbe ŋa de. Naran imbe ni tolazzo, a ga kumini. Jahannaba lemmen da. A ga kumini ti jahannaba dunke ŋa. لا يصلاها إلا الأشقى. Fontaro na di ganta ti garaba jige. لا يصلاها، لا يصلاها بالصاد، لا يدخلها. Fontaro no ken jahannaman kadi ganta sere be takken ga bono. لا يصلاها, la ni honta buyina di. لا يصلاها, honta buyini ken jahannaman kadi na lo na buyadi. Ma sere be takken ga bono garama jige be ga bire garama jige. الذي كذب وتولى. Kan garama jige, a ti na do sere be كذب الحق. A da nabi ɲimmun garandi, na tonŋun garandi. وتولى, a di falle koyi tonŋun ŋa, nan teŋu garen ŋa. وسيجنبها الأتقى. Allah subhanahu wa ta'ala ti. وسيجنبها الأتقى. وسيجنبها. Muga la tondindi bakka ken ɲimbin kayi, ken jahannaman kayi. Jahannaman ka kebe gani laza. Kamanenti al atqa. Alla kandano. Alla xose tangano. Humbenu ga da Alla batu. I di du do xote, i su ɲana du tanga bakka Alla xote, xosenga. Hi haramun tondo fi kabanto. Alla ti na kulla tondindi bakka yiri. Wa sayujannabuha. Miga la tondindi bakka jahannama kenga lew. Inna alladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun. La yasma'una hasisaha. Kuma benu, ho sire ɲaga sabida, i ke Alla noqu, kulla te ɲani jahannama yi, i nta ri jahannama man xanxanne mugu. Alla ga do ko hukun kumoy. Alla ti subhanahu wa ta'ala jahannama ke. Alla kannano, al atqa, i na kulla tondini bakka ya de, kan Alla kannana basu. I na do sere kebe gi naburen kinni, yatazakka, a ga du senondini. Na Alla boto ko yari de. Ken ya naburen kinni da nan gaba. Sere nan gaba ga naburen na fakana. A ga xalisi nga be na fakana. Ka do dunay. Do yugu siraxu nga. Do toxoliŋe nga. Do gacci xate nga. Na mi inta do ke nga. Sere menu gi naburen kinni, xina kinni i kuɲi men seno. Junubu na maxa toxiya. I naburen ke kutten nan seno i da. Ora ga Alla haqqen bogu naburen ni bana seno. A ga na ɲa kompe haqqa nabure. Annabi kagume ke ga ra tere, annabi ga digamu sallallahu alaihi wasallam jakkan kamma, nabure be Alla haqqe ga nta bakkani. Bone be ga dayi, nabur gumen kamma yawmal qiyama. A kagume ke da tere. A ti ke naburu ga na i sere be maxa, a ga ke haqqe hulana. Faren ta da, nabure o nabure. Jakkan ga bagadi. Falaysa bi kanzi. Ken be ti naburu marante, Alla ga ro naburu marante be. Sere be nu gi nabure marana, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Alla do kuɲa. Humbe nu ga nabure marana économie. I nta ro no Alla killeni. Alla haqqen ta bakkadi. Xa naburen ga gabu gabu. Ke ɲimme mundinteni. Seren na kompe baga xalisi juran bane. A walla jakka ke bakkadi. A miskinu do fuqaren ta mpaxe bakkadi. Sumpu mpaxe ga bakkadi. Nabure, haqqe sugan kam bakka nabure ke di nan daga noxu be. Awa bakkadi. Na ken nabure heti nabure le sewunte be Alla ga da bonondi. Ken ta ho kiɲani kamanga yawmal qiyama. Ganta xeeri bane. Ara miskinun piri duna di moxo be. Aljannan kan xaraba xa aljannan kanun pirini kudunga parce que a na aljanna muri da burende. Kamanen tina do sere benu yawmal qiyama. Aha. Alladhi kadhaba wa tawalla. Komo buru a gari maxan kutu nan duguta. A tina komo siru la tono bakka jahannama ya. Kunni soro yi, i di naburen kiniya, yu'ti malahu ka Abi Bakr Siddiq. Wara ga daga aya ke sababu nuzulunga, ke sora aya ke sababu nuzulunu. I ga na sababu nuzulu ku ko moxo ndambe su, i wa telli fankantu ka Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Wari Abu Bakr, ke silamaxu sere ma samai, a ga dangi soro hilli di de. Annabi me kagume ke, alayhi salatu wassalam, Khadijatul Kubra, radiyallahu anhu, annabi do wahayan na gungari na ɲanka gide nga bane. Sere hana be ga da wutu na dema na tongondi tay, nan kahay, ti Medina burenga, a kagume ke. Fillandi, kenne Ali ibn Abi Talib a ga lebenan kara ken ko. Sikkandi na Abu Bakar Siddiq, radiyallahu anhu, ho sahanten kamma. Abu Bakar Siddiq. Wara nga telle, soxeñi Abu Bakar ado Bilal kontu be hunen kane. Xa ala sahi Abu Bakar. Tayyib. Yere, gelle Abu Bakar ga tuubi, a di nabure ŋutu a ga financene. Komo sere benu ga na tuubi, komo kuwa hankan na ɲi tuubini. Bilal nu, Suhaib nu, Ammar ibn Yasir nu, komo horonto, Abubakar ɲi banna ɲi koy. A ɲi naburen kitana. Kitana kebe ga ɲa maxa naburen kitana a gabe. Naburen kono minten na maxa a gabe. Sere be ga na tuubi, i wa yanga xatana. Wara na ɲini soro lankonto koy. Hasan dana suntanga. Kome be ga na tuubi, kamanu ni yangan xata, a su ga Bilali xisa ke. Ke ti Bilali bane ne, Bubakari ga da kome be xobo. A ga na mugu nanti kome be kamanŋo i na yangan xata ta tuubi. A na daga sagata. A na ta nan kome ke jonkon ko. An ga na ko an tan teremene. Alla ke ga da pirisu ko. Harandu ga na ta nga démissionner na mboguta. A na ho saxu piri ke kamma. Amma an ga ni ga ti kame na wu dinaru tammi me kay. Do ta na gagi. An da ga a xobo, a na ga an xalisin tuga an kama ɲigonŋa. Sasa kome ɲa ga la wana libera na ti a ɲimme a fo na ɲimme. Kudo silaminu ɲani ni me kita. I ni dinan dabari, ni bire moxon dabari. A haba Abubakar faba. A da Abubakar lemu ti ke. A ti sere ŋa na ɲi sere ndemana. An na sere ximanto ɲa demana, an na kutu kaccuyi lenki. Xumbane a ga nda ɲi kaccuyi, a da n kutay. An na dema lenki, xumbane a ga ra wa ni problème go da, a da n dema. A ti me an ke bay kubenu demana. A su sere lampunte. Komo foronto, miskino. An ga na hari place ɲa kuda, na na wure financier. Kuna mani ta botu ga dan ke kota yo. Allah subhanahu wa ta'ala, ayen sabu no julum pankandari ti Abubakar. Ken ni sere be ga duna muruni na burendi de. Aha, sere be ga duna muruni, i hi soron ta kundo, an cigira be an ga ɲana soron da, an na duna muruna di. An ke na sere ximanton bayi de, ken ɲa halle an bonno ko wa de. Wara malla muradi, Allah tan tugana. Kanga Allah murunu, an muri honga di ken ɲa, amma fo ka hay. Hara ŋa na duna xeeri be kita di, Allah da ken ni an ɲaxalinta je ɲa ga da ɲaŋanda duna. Ken ta Allah ga ra xalle mankana. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Kebe a gi na buren kinni, a ga du senondini ya. Allah ti a ma ɲa dangani, indahu, a ma ɲa sere bane da Abubakari banŋe, min ni'matin, gelli nema i tujza, i ga tugana. Wore, arbara munun daga da killeni ke ɲa surtout Arabunu, an ga na ho ɲa sere be da. Kota yogo Soninko nta an ga na kota gede ntoxo. Kota da ko ŋa na ri an na mini, an ga na fo ɲa sere da kota yi. Kota yogo a xa na ra ga de goyendi, a na gelli an ga nta n kutu, n tuga ke an ga kentu. Allah ti Abubakari xallen bete ke ŋa de, ayi. وما لأحد, a ma ɲa sere bane da indahu Abubakari ne. Min ni'matin, gelli nema i tujza ga tuganay. Sere nta no a ga de mu ho ɲa na Abubakari da, a ga tini na tambun tugane. A ga nta i na ho ɲa sere da ŋa ni. Ti xo i na ho ke ɲa ŋi na kota yogo i ga na ri tambun tuga. Allah ti Abubakari xallen bete ke ŋa. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Ganta Allah yaxo murunden da. Al-a'la. Allah ke be ga n kalla munta suyi. Ho ga ɲaxen kane nan ta wuruginten ni Allah na muruginta. Na mulla Allah ndungi da. A ga ho dabarni. A na ɲaana ibtigha'a ridwanillah. Ibtigha'a wajhillah. Allah yaxo murunden ni Allah ke be ga n kalla munta. ولسوف يرضى. Allah ti wajibi Abubakari ma ga dunge, Allah na tuga de kine ga dunge na tayi. Allah ga no dungandi. Allah ga no ko wala lingin to jama. Allah ga no takke jar janna, Allah ga no kisi jahannama no shaytan. No la ga no ciro no tinne mo ciro ni. Ya Allah, me dunga onda bonnan cira o.